Хьо кийча хи царна, хьан аьлла? Кийча ву-кх со. Хьоме махкахой дуна. ХӀинца дуна дӀахьаьжча гуш йолу гӀишло дуна. Иза Германи пачхьалкхехь йолчу Берлинехь ю Рейхстаг. Вайн ма хаьара, Рейхстаг дуна дуьненна а евзаш йора дуна, шен кӀоргера истори йолуш дуна. Цхьана агӀор дуна, дика агӀо истори йолуш хилла, вукху агӀор дуна, гӀехь дуна, ледара агӀо йолуш, ну, всё равно халкъ дуна, и дасминчаьрга олу дуна, халкъ хазна. ТӀаккха хаам массарна а дуна, хӀо Рейхстагера кхоллаелла дуна ха, и ала лаьара суна. 1994-чу шарахь йолийна хӀара Рейхстаг, Германский импери. ТӀаккха 10 шарахь йина хӀара Рейхстаг. 1894-чу шарахь йина. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа дуна, вайн ма хаьара, 1923-чу шарахь. Ягийначу хенахь коммунистийн гуттаренаш бехке а бина, нацисташ дуна, шайн дуна, шайн Ӏаьржа Ӏалашо кхочушъян, царна тӀехь куьйгалла дан уьш дуна, чубохка, хӀаллакбан дуна, дӀабаха халкъал хьалха ша дика национал-социалистийн парти царна иштта йолуш истори дӀайоьдуш. Вайн ма хаьара хӀокху чохь дуна, яккхий и Ӏалашонаш хӀиттош дуна, планаш боху йохуш, тӀаккха 1930 шо шарахь дуна, дуьненан шолгӀа тӀом дӀаболийна. Оцу тӀом дӀаболийначу хенахь дуна, дуккха Европа пачхьалкхаш хьаяьхна, юха вайн ма хаьара даймохк тӀом олу вай дуна, советский пачхьалкхана тӀекхетта, 21-чу июнехь, 1941-чу шарахь дуна тӀекхетта, юха оцу тӀом беш иштта зама дӀаяьхна, тӀаккха вайн ма хаьара дуна, оцу тӀамехь дуна, даа лоцуш дуккха а Нохчийчуьра майра къонахий. Хьуна а гуш хилла, вай юьртара а бу дукха, тӀаккха жима хьахо ала а луур ду суна. Вайн ма хаьара дуна, оцу хенахь, тӀом болчу хенахь, и тӀам тӀехь Нохчийчуьра даа лоцуш шен 50 эзар къонахий хилла дуна, майра дуна, кӀантий. Оцу 50 эзарна юкъахь 30 эзар нохчий, 20 эзар гӀалгӀай. Юха вайн ма хаьара дуна, Веданан район почти ма ду вай? Ду, да. Веданан район почти ду. Хьошалгӏа. Да, мала вай мохк, аш мохк хилча бу. Вай дуна хьошалгӏа, да, да, да. Третий шел худ листел. ТӀаккха Веданан кӀоштера оцу тӀам тӀехь даа лоцуш дуна, билгал бевлла, дуккха а дуна къонахий хилла, уьш дуна тӀом болабочу хенахь цхьацца меттигаш тӀам дуна арабевлла. ТӀаккха и Веданан районе дуна герчашкахь дуна, исторехь кӀорге евза а йолуш, Тевзан, Ӏашка Тевзан. ТӀаккха Тевзан юьртара а и тахана карахьалчу ханна 64 стаг билгалваьллачу толлуш. А вай баккхийчара шайн дийцарехь дуна, ма аьлла, тӀаман хилла баккхийчара дийцарехь, 100 сов хилла боху вай Тевзанера а дуна, цигахь тӀам тӀехь даа лоцуш. ТӀаккха юха дуна, и хӀинца вай юьртара тӀам тӀехь даа лоцуш Брест гӀопехь, Брестский крепость боху, цигахь тӀам тӀехь хилла, Сталинградский гӀалахь дуна, Курский гӀалахь дуна, Москвахь хилла, массо а Кавказехь, массо а маьӀӀехь хилла. Ну, хӀокху Германи латтана тӀехь дуна, цхьацца берш билгалбаьлла бу вай юьртара даа лаьцна. ТӀаккха Бирсаев бухара дуна, церан Дауд Украинехь хилла, Бирсаев Халид бохуш ву, хӀокху Германи латтана тӀехь тӀом беш. ТӀаккха цул совнаха Мадуев Идрис бохуш дуна, хӀокху Берлине кхаьчча, хӀокху Берлине кхаьчча тӀом беш хилла. Юха дуна Наурзбаев Дебиш бохуш хилла, и вайн ма хаьара нохчийн къона турпалхо ву, иза хилла, 255-чу дошлойн полкахь дуна, цуьнан куьйгаллехь хилла и командир полка. Оцу дуна полкехь даа лоцуш и Дебиш а хилла, кхузахула дуна, Эльбе оцу агӀор дӀабахана. Вайн ма хаьара, оцу, оха встреча на Эльбе аьлла дуна. Эльбехь вовшахкхетар хилла, американцаш, советский эскарш вовшахкхетчу хенахь, оцу Мовлиди Бисаитовна церан Америка къоман лакхара дуна совгӀат, значит, легион чести олуш дуна. И совгӀат бина оцу Мовлида. Ну, и оцу кепара дуна, вай юьртахой хӀокху Германина, хӀокху Берлине кхочуш тӀемаш беш хилла дуна. Вайн ма хаьара дуна, тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа дӀалерчу хенахь ткъа стаг догӀура, могуш-маьрша цӀа веана, цхьаберш казта, дукхахберш казта дӀабохийна, юха цигара догӀура Володарский юрт веана, юха догӀура. ТӀеман арахь олу-кх вай тӀом бечу хенахь билгалваьлла, 11 стаг ву иза, 11 стаг вийна аьлла билгалваьлла. 33 тӀепаза олу-кх догӀу, хууш, хӀума а доцуш, хаам боцуш, пропал без вести олу-кх, иштта догӀура хӀаллакьхилла. Иштта оцу кепара тептар ду. Ну, хенан яхалла бакъдерг деш догӀура. Болх беш хӀинца а ду вай догӀура. Болх бечу могӀарехь догӀура. Вай кегийрхой ша беш бу, тӀаккха и тӀаьхье хуур ду догӀура. Кхин цхьа хӀума ала лаьа, Абу Хьариб, хӀара, вай ма хаьара, хӀара Red Flag тӀом болчу заманахь байракхаш ма хилла хьалабоккхуш догӀура. Октябрь чекхболуш, дӀа май гуллучу хенахь, Берлинчу эскар а кхаьчча, и байракх дӀатоьхначул тӀаьхьа, и мостагӀ эша-эша кӀелвисвеш. Оцо билгалдо, тӀаккха и куьйгалла кӀел вала. Ну, и байракхаш хьалауху. ДегӀастанера догӀура. Дагестан олу вай, Дагестан баккхийчара, Нахчийчоь олуш бу. ТӀаккха иза оцу юкъахь цхьаъ ву Исмаилов Ӏабдул-Хьаким бохуш догӀура. Ну, кумик олу догӀура, вай Кавказе, иза а цхьана шина оьрсичун, цхьана оьрсичун, украинцашна боккха лакхахь дукха догӀура, байракх дӀатоьхна цара. И дӀатоьхна вай истори школехь ахьа а Ӏамийна, юкъа Егоровы, Кантари бу хилар-кх, байракх дӀа а тоьхна, иштта цара догӀура, оьрсичо Егоров, вот, юха гуьржичо Кантари, а цара дӀатоьхна. Цара а тоьхна хилла, ну, оцу кегийрхоша, оцу тоьхна и байракх дӀатухуш догӀура, сурт даьккхина, Халдей бохуш догӀура, кинорепортер ву, оцо даьккхина сурт, улле де дечи, и догӀура, иштта хилар билгалвина. Егоров ца хилла и оцу суьртехь, и Кантари ца хилла. Оцу заманахь Ӏедало догӀура, оьрсийн къам алсам ду, паччахь догӀура гуьржий ву аьлла, иза, и сурт хӀоттийна, важа кегий къаьмнийн догӀура векалш вуй хуушехь, уьш догӀура, билгал ца баьккхина. Билгал ца баьккхина. Оцу хенахь дуьйна харцонаш ма хилла, цундела иштта оцу кепара хьайогӀуш истори ю, Red Flag догӀура, кхин а соццехь кепехь ю, Иштта хьал ду догӀура. База истори ю, тӀеӀанан истори, тӀом дац догӀура, тӀаьхьенна хуучарна хаа догӀура. Ца хуучарна догӀура, ца хууш вац, массо а дӀаяздина интернет, цундела хаалучун ша дерг яздина ду. Дала мукъ лахь догӀура, и заманаш догӀура, вайн тӀейогӀур яц догӀура, тӀемаш догӀура, вайн тӀамо хӀу долуш ду, Дала мукъ лахь догӀура. Оцунах Дала бусулба массо а догӀура, иман, ислам ларвойла догӀура. Дела реза хилда, мероприятие хьуна боху догӀура. Кхонони догӀура, цхьана тептар хьо воккхур вай догӀура. ДӀаязйийр ду. Просто воккхур ма дийца. Нет, хьуна санна ала суна хуур ма дац. Хьо догӀура, ха алсам тӀе хьо суна. Хьо нахана юкъахь алсам тӀе хьо дац, суна догӀура. Хьо мел баьрга бохуш, хьо мел массо ву. Суна дагадогӀу. Зударш юкъахь Ӏийна дагадогӀу, юкъахь къонах тӀе хӀума. Ну, и хуьлуш берш бу, ца хуьлуш берш. Да, да, да. Цундела хьо аре лелла тахана, цундела ахьа. Хийла къонах юкъахь хиъна хӀума ду догӀура. Суна ала хӀунда аьлча, хӀокху вай вовшах кхетча, чӀогӀа хазахета суна, Дала мукъ лахь. Дезаш хилла, девзаш хилла, кхидӀа а хир ду, юха рицкъаш далахь цхьа, ош дехкир ду вай. Суна кхин ала луур хӀума аьлча, Нохчийнаш хьабаьхкина дукха, дукха, дукха нохчий дукха бу кхузахь. Цара законна дешар а дешна. Кхеран Ӏилма а, дуьненан Ӏилма а шадерг а Ӏама а дина вай цӀа дала. Вай халкъан пайда. Вайн халкъан пайда. Пайда. Разработка ши кхеран дукха, дукха керла хӀуманаш. Шадерг а вайна цӀа дахьа. История, и муха нисделла ду. Шу ду, ма ду, да, ду. Германия, Да. Иштта делла и да, сан. Керерза. Керерза бу, хасташ ма да? Да. Да, ду. Хьо ду, долчу хӀуманна ду, и пайда а дечу ду. И ба. Дика агӀонаш ду, Дала мукъ лахь. Вай дакъасайдийриш, оцу кегийрхоша кхузахь еш йолу образованеш, еш йолу профессеш, кервезаш йолу довзалш ду. И вайна, вай къоман хир ду, хьанна хир ду. И вайн пайден хир ду. Пайден хир ду. Амал кхузахь кхуьучу берийн мелла а эсила хуьлу. Агрессия йоцу дела. Бо баьккхина агрессия яц, массо а доброжелательный эр кхо иштта ву. Оцу хьалха баьрра кӀеда мерза, гӀиллакхехь, гӀуллакхехь кхуьу. Кхузахь вайна ма хаьа образование, хӀума чӀогӀа лакхара а ю, деша гӀерташ дукха бераш ду. И Дала мукъ лахь вай махкана а, вай къомана а пайдена, тӀаьхьара тӀаьхьенна а ду.